Aloha kākou. A eia nō kahi Prodigy Hydroponics. Yeah. Um, he pahu waiū kēia me ka poho meakanu ʻupena, net pot hoʻi, i, i loko nei o, o kekahi puka i ʻoki ʻia. A ua hoʻāʻo wau e kanu i ka lekuke a kekahi mau ʻanoʻano kahiko loa, like ʻelima paha makahiki, a ʻaʻole i ulu. Akā, um, you know, he mea kēlā e, e hoʻomanaʻo ai iā ʻoukou, uh, ʻo nā ʻanoʻano kahiko, ʻaʻole paha e ulu ana. Yeah. A laila, um, so e, e kanu hou ana wau, akā ma ka hale ua, ua kanu wau i kekahi mau ʻanoʻano ma ka poho mea kanu. Yeah. A no laila, e, e hoʻoneʻe ana wau iā lākou a i loko nei. Uh, he lepo poho mea kanu hou kaʻu ma ʻaneʻi no ka hoʻopihapiha ʻana. Yeah. Uh, malia paha, uh, loaʻa iaʻu kekahi uh, wai uh, naikokene, ma, he māhuaola kēia, uh, Miracle-Gro, no kekahi hoʻokolohua ʻē aʻe. And lawa kēlā no, no kēia pahu waiū nei. ʻAʻole pono e, e nui. And plus, uh, pono e hoʻololi i ka wai um, i kēlā me kēia pule. ʻOiai he, he wai kū. Yeah, um, ʻaʻole holo kēia wai e like me ke kahawai. Yeah. A no laila, ʻaʻohe ʻokikene, e, e pau ana ka ʻokikene i loko o kēia wai. A uh, inā pau ka ʻokikene, e, e ola ana nā, nā mūhune ʻino uh, ʻokikene ʻole. Yeah, ʻaʻole lākou makemake i ka ʻokikene. ʻO nā, ʻo nā mūhune maikaʻi, makemake lākou i ka ʻokikene. Akā, ʻo nā mūhune ʻino, ʻaʻole lākou makemake i ka ʻokikene. Yeah, so, um, pono e hoʻololi i ka wai i kēlā me kēia pule i, i loaʻa ka ʻokikene i loko o kēia wai. A ʻo kekahi hana ʻē aʻe, hiki nō ke kau i ka pauma o ka pahu iʻa, you know, e, e kau ana i nā huʻahuʻa ʻea i loko o kēlā wai, a laila e loaʻa ana ka ʻokikene i loko o kēlā wai. A no laila, um, e, e kiʻi ana wau i kēia kaleka, a e E pao ana wau i kekahi uh, ʻāpana o kēia lepo. Pēlā, and hiki iā ʻoe ke ʻike i nā ʻanoʻano, I mean, nā, nā ʻaʻa. A no laila, e, e hana ana wau i kekahi lua, yeah, no kēlā mau ʻaʻa. A e, e hoʻohāʻule ana wau i kēlā mau ʻaʻa i loko o kēlā lua aʻu i hana ai me koʻu manomano lima. A e hana ana wau i kekahi lua hou ma ka ʻaoʻao aʻe. A e, e, e kiʻi ana wau i kekahi and kau ana pēlā. E, malia paha hoʻokahi hou aku ma kēia ʻaoʻao, ʻoiai ua, ua lawe wau hoʻokahi wale nō. Oh, eia nō kekahi. Oh, ua haki. Shucks. Oh. Oh. Pēlā. A pēlā ana nō ma kēia ʻaoʻao. ʻAʻole makemake ʻoe e, e hana ʻino i nā ʻaʻa inā hiki. Yeah, makemake ʻoe e Just hoʻohāʻule i nā aʻa i loko o kēlā lua. ʻAwe, ʻaʻole holo kēlā me ka maikaʻi. Kēia kekahi mea hou. A e kau ana wau ma ʻaneʻi. A ua lawa kēlā. You know, ʻekolu ma kekahi. Kēia mea ʻano ʻano nui. Aia kekahi pūʻulu me nā mea, mea like ʻole. A laila, e kiʻi ana wau i kēia lepo hou. A e hoʻopihapiha ana wau i nā haka. Yeah. A laila, e, e hana wae ana wau. A laila, e, e hoʻopihapiha ana wau i kēia pahu waiū i ka wai. A, a laila, um, waiho i ka lā. Well, ʻoiai ʻakahi nō a hoʻoneʻe, mamake ʻoe e waiho ma ka malu no hoʻokahi lā, a, a laila e waiho i ka lā. Yeah? And ʻo kekahi o nā mea, ʻakahi nō au a uhi, yeah, but um, you know, inā hiki iā ke ʻike i ka lā, lawa kēlā. Okay. Pēlā ka hoʻoneʻe ʻana i nā meakanu liʻiliʻi i loko o ka poho meakanu ʻē aʻe no ka ulu ʻana. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.